Hayat çok kısa. Geriye dönüp baktığınızda hüznü değil mutluluğu hatırlamak için çabalayın. Başımıza her şey gelebilir. Dünyada eğer acı olmasaydı tatlılığında huzuruna varamazdık zaten. Bu yüzden olabildiğince küçümseyin acılarınızı ve sevinçlerinizi acılarınızı küçümsediğinizden daha fazla yüceltin. Çünkü sizi ayakta tutan sevgi olacak, saygı olacak. Siz huzurlu bir yaşam yaşadım diyebilmek için kendiniz sürekli çabalayın. Çaba olmadan da hiçbir yere varamazsınız. Gerçekten bu hayattan göçerken ben kimsenin sırtına basmadım, kimsenin yoluna taş koymadım diyebilmek için de birbirinize saygı duyun. Kendinize de saygı duyun. Gerçekten herkes sevginin iyileştirici gücüne inansın. Çünkü sizi gerçekten sevgi iyileştirecek hem kendinize olan sevginiz hem çevrenize olan sevginiz. Ve her şeyi başarmak için olan gücün de insanın kendi içerisinde olduğuna inanın.